Inget på en tidigare så. It's raining. Are we intruding in something or disturbing your ceremony? No. Be honest, it is already raining. We can go in. Julie, steps and you without rain. Well, dear colleagues, Lapasdenas, Terre, Labdien, etc. Arne and I, we have for 20 years somehow been very glad to be this part of Europe, the northern part of Europe. And somehow we have also tried to maintain a tradition of a little bit of singing, maybe a little bit bad singing, but it is the best we can, and we would like to present really a Danish, is it a Danish? A Danish song sung in Norwegian and in Swedish in Lithuania. That really shows you the international integration we have in the European Union. This is a ballad, and it is about a farmer, a Danish farmer, who has some trouble because he wants to drink beer. So the first verse goes like this, I mean, in translation. There was a farmer who wanted to go out for a beer, but when he went out for a beer, then to his wife came a young student. That's the second word. That's the second verse. Okay, the first verse is there was a farmer who wanted to go out for a beer. Det var en god gammel bondeman som skulle gå ut efter öl. Det var en god gammel bondeman som skulle gå ut efter öl. Som skulle gå ut efter öl. Som skulle gå ut efter öl efter hoppsassa, tralalala. Som skulle gå ut efter öl. Now comes the second verse. With the student. To his wife came a young student While he was out for a beer. Konen kom där en ung student, mens mannen var ute efter öl. Till konen kom då en ung student, mens mannen var ute efter öl. Mens mannen var ute efter öl. Mens mannen var ute efter öl, efter hopp, sa, tra-la-la-la. Mens mannen var ute efter öl. He kissed her on her rosy mouth. He hugged her chin. Han kysste henne på rosenmun. Han klappade henne på kind. Han kysste henne på rosenmun. Han klappade henne på kind. Mens mannen var ute efter öl. Mens mannen var ute efter öl, efter hoppsassa, tra-la-la-la. Mens mannen var ute efter öl. But the husband stood behind the door and saw what happened. And he had never been out for a beer. They believed he was out for a beer. Yeah. Men Mannen han stod bakom dörra och såg vår nedelse hela gick till. Men mannen stod bakom dörren och såg vårdan det hela gick till. De trodde han var ute efter öl. De trodde han var ute efter öl, efter hoppsassa, tra-la-la-la. Han var ute
The morale of this story is When you go out for a beer. take your wife along. Moralen är tagen, koden med när du ska gå ut efter sjön. Moralen är tagen, koden med när du ska gå ut efter sjön. När du ska gå ut efter öl. När du ska gå ut efter öl, efter hoppsa sa, tralala. När du ska gå ut efter öl. Our party do not finish, so if who will not say something, who will decide to do something, please do not hesitate.